Mbok e sai me yôña sai sai mbok. Meng me yé mbombok masoki ma masoki kar bum i mbombok njam i som ibale ngel yoñ bisu ni le u emble me. Ke YouTube me gwé nkuu nyoo ba nsébél le masoki ma masoki ibale u néhi nkuu u wa ada biniigana gwem. Ba nkal le ndiimba nkwel i nkônde yiha jam, ndiimba nkwel i nkônde yiha jam. Ni hop Pulasi hala wee la répétition est la mère de l'enseignement. Me nkééna bé ngén ini inyule biniigana bi len me bi ti bé gwo hala nka ke le lo lo le nwii mintan mini len bale ni nke nkuu wem YouTube biniigana bi nyoo bi gwé ño buk le c'est quoi un prophète me bi ti bé biniigana bi ni hop Pulasi len me nti bé lene biniigana ni hop Banyambe hala wee ni hop Nsaa me bi kal bé hee man Basaa a nke me bi niiga bé hee man Basaa a nke ni yoñ biniigana me niiga bé kii yé base man Basaa me kal bé njee a yé pada mu i base man Basaa me nkal yak bé imbe kaat i ntira biniigana bi biniigana Len me nkal bé njee a yé prôfet mu base man Basaa, ki Lôk Yuda ba gwé bo, bo, bo Yésu, ba ôm mbom isi ba gwé bo Muhammad. Ndi i base man Basaa, njee a yé prôfet? I buk ni le prôfet i ta bé buk nsaa, i yé buk Pulasi. Jon i bôlô ni yi kii i yé prôfet, i nlama ke hop wap. I bôlô ni yi ndoñi i ba nti mu buk yap. Nyu yi ndoñi i nlama ke i Bibel i kaa i Samuel bisu, inyule Bibel i gwé bikaat biba bi Samuel. Kaat Samuel bisu chapitre 9 verset 9 i nti ndoñi i buk i le prophète. Ba nkal le autrefois en Israël, lorsqu'on allait consulter Dieu, on disait venez, allons-y aux voyants. Car celui qu'on appelle aujourd'hui prophète était autrefois appelé voyant. Point, fin de citation. Mentimba. Autrefois en Israël, lorsqu'on allait consulter Dieu, on disait venez, allons-y aux voyants. Car celui qu'on appelle prophète aujourd'hui était autrefois appelé voyant. Fin de citation. Jon Bible ni ni bele ki le prophète a yé voyant. Hala ki murambo ngambi. Murambo ngambi. Donc prophète a yé mur ngambi et hi ndap koko gwe mbombok. Ndap koko wa maison du soir. I bôt bobasôna ba gwé le même arrière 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 grand-père ba yé ndap koko yada même maison du soir. I maison du soir nyen mbombok a yé. Mbombok a mbola a mboo ngambi. Jon u wo bañ ni nyuu ga ba nkaa bé le bi bon bi Afrika ni gwé bé biprofete. I kal bo le ba bé ni gwé ndi prophète yada. Ka bo le ba bé ni gwé ndi prophète yada i bé ni kii mandap ma bikoko ma yé hala yen yak biprofete bi yé. Autant de maisons de soir, autant de prophètes. E ndik bambombok bé bon ba mbol ngambi, bôt ba yé le ba mbol ngambi ba témb ba mbombok. Donc yom pe i tôl bé i Afrika kii prophète ki bôt ba ngambi. Me nkena ki bé nano i i kaat chronique. Ni le Kiñe David a bééna ngada nga nkaa chronique Bibel. Kiñe David a bééna yé voyant, a bééna yé prophète, a bé ba nsébél le Gad. Nyambe a Nyambe a kit, Nyambe Lôk Yuda a kit ni le kii a nkogse Kiñe David. Inyule kii Kiñe David a sôñgô bôt, hala a boñ recensement. A boñ recensement. Nyambe Lôk Yuda a ma sôña nye. Wee Nyambe Lôk Yuda a bi pôdôl Gad nu a bé prophète. Voyant i David, nye kaa David le me le me nkogse me gwééne mandutu ma a poo ndutu i a nla a nla begee. Me nkena ki bé nano i ka yôhne ba i Samuel, deuxième livre de Samuel. Yo deuxième livre de Samuel. Ba nkal le ki Saul a bééna ngôñ nkwel ni Samuel. Samuel a bé déjà a ma wo. Samuel a bé le a ma wo. Samuel, Samuel est le premier prophète de la Bible. Saul a bééna ngôñ nkwel ni Samuel nu a bé le a bé nwok. Bala kwel ni nwoga. Akwani ni Samuel a bé lama ke ya voyante, ya prophétesse. Wala prophète kwa ni, ni Samuel. Jon ya Bibel ni yega ni bele ki basôgôlsôgôl ba yé le mut binam a nwo bé. Ndi ka u man Afrika, u man Basaa, u ka hémle basôgôlsôgôl boñ, ba nkawa le nkon njék. Ba nkawa le nkon njék. U ntehe le jon bé bon ba Afrika, bon on n'a pas fait les guerres de religion, di boñ bé gwét bi bi base, di boñ bé croisade to bi jihad inyu ke convertir bôt. Inyule i bi le ki Nyambe a yé omniprésent, Nyambe a yé mbok yosôna. I Nyambe a nkwélés a nkwélés bôt i mbus basôgôlsôgôl bap. Jon di bi ke bé i convertir bôt bape, di bi kena bé mangaa i ka bo le ba noñ base yés. Ki bo ba bi lo convertir, ba bi kena base gwap mbok yosôna ba ke convertir bôt. Hala ba nkal le Nyambe a ta bé omniprésent. Ba nkal le Nyambe a ta bé omniprésent. Donc basôgôlsôgôl bon ba yé nyañga ipôla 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 bés ni Hilôlômbi. Jon ngén i Basaa nkal le ki, ngén i Basaa nkal le ki, bayômi ba kwéhék mis ba woga, ba woga ba néhak mis bayômi, bayômi ba kwéhék mis ba woga, ba woga ba ba néhak mis bayômi. Jon ni hop bayoñ hala a nkal le ki, les ancêtres sont dans les yeux des vivants, les ancêtres sont dans les yeux des des vivants. Basôgôlsôgôl boñ ba yéne ki i yañga ipôla bés ni Hilôlômbi. Kana nga nkaa i Samuel bisu ba nkal le ki, autrefois lorsqu'on allait consulter Dieu, on allait chez un voyant. Donc a mbombok, a mboñ ngambi. A yé ni kwe, a yé ni kwe ni njee?